Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Мында мин кӧзіт пирерге сағынчам, хайди нейронка пастыра чарир пазарға кинделер. Мына мин DeepSeek тізем, я, пу киндені мин сынап чоохтаза пасхам ӱнетін кӧріг хоостыра, интернетте парлар кізілер, кемнер чоохтапчалар хайди олғаннарға, олғаннарға нимес пе, пір сӧснең чоохтаза, хайди писательлерге кинделер пазарға электронка пастыра, я, нейронка пастыра. А чарир ба ол пу кинделерні анаң пасха ниме санирға? Анзы ікінҷі сурығ, мин сағам ол сурығға мында теелбеспін, мин кӧзіт пирерге сағынчам, хайди кинделер пасчалар. Мына мин килдім чат DeepSeek сире, пасчам промпт. Я хочу написать детскую книгу, где будет главным героем маленький енот, который нашёл волшебную книгу. Напиши мне пять идей для этой книги. Мына пу тӧстегліг сӧстер, я, кіліг сӧстері. Ол мағаа пасча, конечно, амох мин сірерге читіріп пирем, алған и пис мындағ сағысты кӧзіт пирген, я. «Енот и книга загадок». Маленький енот по имени Ронни находит старую книгу, которая умеет задавать загадки. Каждая загадка переносит его в новый мир, где он должен найти ответ, чтобы вернуться домой. В каждом мире его ждут необычные друзья и испытания, которые учат его быть смелым, умным и добрым. Мына мындағ ниме. Ікінҷізі: книга, которая оживает. Волшебная книга, которую находит Ронни, оказывается живой. Она рассказывает ему истории, которые тут же оживают вокруг него. Однажды книга просит о помощи. Её страницы начали исчезать. И Ронни должен отправиться в путешествие, чтобы найти пропавшие истории и вернуть их на место. Мындағ оңдайнаң, я, мин ал полғам ноо нимені. Енот, я, мына, ам, кӧріңер, анаң андар. Придумай название книги для пятой темы. Мин пизінҷі темазын ал полғам, «Енот и книга времени». Ронни находит книгу, которая может переносить его в прошлое и будущее. Анаң мин ағаа пасчам. Я. Придумай название книги для пятой темы. Не пу темаға, я, «Енот и книга времени». Название книги. Ам киндені адап саларға кирек, я, ол кинденің идеязын чоохтап пирген. Мына алды, ол 10-ны сағып пирген. Несколько вариантов названий для книги на эту тему, я. «Ронни, секреты времени», «Енот, который путешествовал во времени», анаң андар. Если хотите, чтобы название звучало более загадочно или сказочно, можно добавить немного волшебства. «Тайна часового механизма», «Ронни и книга вечности», «Секреты времени», «История енота Ронни». Мин ал полғам «Тайна часового механизма». Хайди-да піди пілдістіг аратып, мин санапчам, пу, ну, пу Ронни, часы судьбы, волшебная книга времени, енот остановил время. А «Тайна часового механизма» пу хайди-да мині хайыңа тартхан, пір сӧснең чоохтаза, мин аны таллап алғам. Мына пасчам, я, выбираю это название. Ам анаң андар ол ноо ниме парча, мында ол комментарийлер пирче, я. Если хотите, могу помочь с разработкой сюжета, персонажей или даже написать небольшой отрывок из книги. Аны хатхырча. Мин пасчам: напиши сценарий, сюжет для этой книги. Мин сюжетті позым сағынминчам, я, пас пирчем. Я. Конечно. Вот пример сценария. Основная идея. Маленький енот Ронни находит старую книгу, которая оказывается волшебным артефактом, связанным с временем. Книга переносит его в прошлое и будущее, где он узнаёт, что его действия, действия енота могут изменить ход событий. Ронни предстоит разгадать тайну книги и спасти свой лес от надвигающейся беды. Я, пу ӱн сағызы, пір санапчам, пу олғаннарға пазылған кинделер мындағ, школа читкелек син частығларға, оларға кирек, мисал, хайдағ-да мындағ чалахай сағыстығ нимелер чізе, мындағ кӱстіг поларға, чарых сағыстығ поларға чізе. И ана сюжет мына, сюжет алған ол пас пирген. Не, пурнада основная идея, ӱн сағызын пас пиргенде, анаң изере пасхан прай пу тархыны. Кӧріңер, хайди пасчам. Начало истории. Ронни — любопытный и добрый енот, который живёт в уютном лесу. Однажды, играя у старого дуба, он находит странную книгу с тикающими часами на обложке. Книга кажется обычной, но когда Ронни открывает её, он оказывается в прошлом, где видит, как его лес выглядел много лет назад. Я. И мындағ пір сӧснең чоохтасча, прай пу нимелерді че, поиск ключей, анда ключтерді табарға кирек, анда арығ изелчеткені прай, анаң ӱс ключті табылза, анаң ол арығ пазох иптел парар. Ӧӧн сағызы мындағ, ам, кӧріңер, основные темы. Важность времени. Кӧріңер, ол темаларны чар салған. История учит ценить настоящее и понимать, как наши действия влияют на будущее. Не, пу ӧӧн сағызы андағ. Дружба и сотрудничество. Ронни не смог бы справиться в одиночку. Ему помогали друзья из разных времён. Я, полза кирегі, я. Смелость и ответственность. Ронни, несмотря на страх, взял на себя ответственность за спасение леса. Экология сурығлары мында, я, прай, я. Кӧріңер. Ам кемнер араласчалар мында? Ронни. Ӧӧн матыры, я, уғаа мындағ чапсых оңдайлығ енот. Анаң бабушка Ронни, аның ууҷазы, я. Ол арығның прай част оңдайларын пілчеткен кізі, анаң пу ӱгӱм, ол тус оңдайларын пілчеткен кізі, я. Анаң килкім абы анда тоғасча, кӱстіг мындағ, я. Идӧк ол асхыстарны, ключ теен нимелерді ӱзе, ниме, аны хадырып, я. Ол нимені, мин аны, пу ключтерні тадарны чоохтаза, анах тирге кирек ниме. Будущий Ронни, я. Ам, позы Ронни. Ам, кӧріңер, ол пирче пример отрывка. Хайдағ стильнең пазарчаза. Мин аны хығыр кӧргем. Ам, кӧріңер. Ронни осторожно открыл книгу. Страницы засветились, и вокруг него закружился вихрь из листьев и звёзд. Когда всё утихло, он оказался в лесу, который выглядел иначе. Мындағ даа нимелері пар, кӧріңер. Деревья были выше, а воздух пах свежестью и чем-то древним. «Где я?» — прошептал Ронни. «Ты в прошлом», — раздался голос за его спиной. А Ронни обернулся и увидел молодую енотиху с такими же яркими глазами, как у бабушки, у его бабушки. «Бабушка?» — удивился он. «Да, это я», — улыбнулась она, «но у нас мало времени, ты должен узнать правду о книге». Мына піди пасталча мындағ, я, анаң мин тіпчем: «Напиши полноценную главу номер 1, начало истории». Мына кӧріңер, пу ам чардыхтарға пӧліп парған, мына, мына, мыны толдыразынаң пас пирчем, начало истории, мында анаң, я. Анаң ол мағаа пас пирген, мына, піди, пизин, кӧріңер, пас пирген. Мин хығырыбысхам пу киректі. Прай иптіг мында, изерізі хомай нимес, я. Анаң, так, продолжи главу номер 2, первое путешествие. Пастағы кизекті пас салған, анаң ікінҷі кизегін иди, я. Я, первое путешествие. Мыны анаң андар узаратып, мин аны чӧптепчем анда. Ол пазох мағаа алған, ікінҷі хадылын, ікінҷі кизегін пас пирген прай. Мин аны хығырыбысхам, хандыра прай иптіг пазылых, пірдее мындағ артых нимелер чоғыл. Анаң андар тіпчем ӱзінҷі, ну, иди, анаң андар, я, ӱзінҷі кизегін пас пир. Ол ӱзінҷі кизегін алған, прай иптіг иді салып пирген. Тӧртінҷі кизегін идӧк прай иптіг иді. Сюжеті прай палғалыстыра и смыслы прай пар. И анаң пизінҷі. Я. Ронни снова оказался у старого дуба, держа в лапах два ключа. Лес вокруг него всё ещё был застывшим, но теперь он знал, что близок к цели. Осталось найти последний ключ, чтобы починить часовой механизм и вернуть время в норму. Он открыл книгу, и страницы сами начали перелистываться. На одной из них появился текст: «Последний ключ спрятан в самом сердце времени. Ты должен отправиться туда, где прошлое, настоящее и будущее встречаются». Ронни задумался, где может быть такое место. Он вспомнил слова бабушки и мудрой совы: «Только доброта откроет тебе путь». «Может, это место я сам?» — прошептал он. Мына мындағ текст, я. Мин аны алғам прай. И анаң «Тайна часового механизма», алтынҷызы парча про эпилог. С тех пор Ронни стал хранителем времени. Он продолжал исследовать лес, помогать друзьям и заботиться о мире вокруг. А волшебная книга, которая когда-то привела его к великому приключению, теперь лежала у него на полке, напоминая о том, что самое важное — это доброта и умение ценить каждый момент. Если однажды ты окажешься в лесу, увидишь маленького енота с блестящими глазами и пушистым хвостом, знай, это Ронни, хранитель времени, который всегда готов помочь тем, кто в этом нуждается. Мына мындағ киндеҷігіс, пу школа пар палаларға синҷе, тимнелік текст. Амды мин тіпчем, ол алынҷа прай пазылғанза. А теперь собери весь текст в единый файл. Прай текст алғам, я. Ол алған мағаа прай пір файлға піди иптігі ит салған. Я, анаң мин аны алғам. Мында копия пасхам. Хубырып, мин аны анаң сал салғам алынҷа файлға, мына. Word, «Тайна часового механизма», мин аны піди ит салғам. Мына пу тимде прай чох. Сурығ, нинҷе тус аразына мин аны итпіскем. Пу тоғысты ізі. Мында иділген тузы пар на. Я, странзын. А, кӧріскемзі. Хынығ ох полча мында. Хаҷан иділген тус прай полғамза. А, анзын мында пілбинчем, кӧрерге чарир ох ниме хайда-да настройкаларда. Че, мыны мин итпіскем. Аха, ол кӧрігні, лекцияны, нейронканы хайди, нейронкада хайди чоохтар пазар ӱчӱн, я, ӱгредігні апарған кізінің хоостыра итіп, я, ол анда. Аның хоостыра 1 часча полар, я, сынап чоохтаза. 1 часча мин ит салғам. Ам 1 час аразына мындағ киндені хайдағ даа кізі пас полбас, че, кӧріңер ам, сині, уровень исполнения, орыстап чоохтаза, хайдағ сині, чайаачылас сині. Пірезі тирлер, а, мыны нейронка пас салған, ол же кізі нимес, анзын-мынзын. Піди мындағ текстерді кӧбізі кізілер хаҷан даа пас полбастар. Хаҷан даа пас полбастар, чоохтапчам пазох, кӧбізі кізілер, чир ӱстӱнде орыс тілін пілчеткен кізі нинҷе, я, мындағ текст хаҷан даа пас полбастар. Прай піди сюжет итіп, я, тиңнестір алып, идеязын прай чоохтап, я, сағызын анаң чарыбызарға кирек, я, піди прай. Ноға ит полбастар кӧбізі? А кізі мындағ нименең айғаспаан. А ноға мыны нейронка ит полча, а ол кӧбізі мындағ чайаачы, пӧзік кізілернің тоғыстары хоостыра, хайдағ-да сюжеттерді итіп, я, ол ӱн хатылчатхан, тӧӧйлетчеткен пу сюжеттер, олар тӧӧйлерінде чир ӱстӱнде кӧбізі олар, аны итіп, анаң пос оңдайынҷа мыны пас салған. А мыны алза, кӧзідімге алза, мин сынап чоохтаза сыныхтабаам, я, антиплагиатха парып сыныхтап кӧрерлер, пу сынап чоохтаза, сыныхтабызалар. Антиплагиат. Піс ам регистрация чох, мында пу киректі прай ит парчабыс чізе. Че хайдағ даа полза, ам ол піске мында чоохтап пирер. Кӧмес сахтап аларға кирек полар, текст улуғ нимес. Мында вот пу, мин ізенчем, мының пу текст, тӧӧй, паға тӧӧй текст пар поларлар, сюжет хоостыра, че пу хайди пазылған оңдай стиль хоостыра тӧп-тӧӧй мында нимелер, мин сағынчам, полза, асхынах полар. Ноға асхынах полар, саңай апарығ полбас, кирек паза мындағ. Ронни отправился на прогулку. Вот кӧрібізелер, я, пу отправился на прогулку теен сӧс ол кӧп чирде тоғасча орыс тілінде. Отправил на прогулку. Отправился, пошёл на прогулку, я, хайди-да иди. Анаң однажды утром. Ол удаа тузаланчалар, я, однажды утром, я, а хайди паза чоохтаза, однажды утром, однажды вечером, я. Ол удаа тузаланчатхан нимелер, ол плагиат нимес, ол, я, ол сӧсте, тілде пар оңдайлар. Аннаңар андағ хаталчатхан нимелер поларлар, я. Вдруг его привлекло, вдруг его внимание привлекло. Мындағ сағыстар, я. Его внимание привлекло. На него обратили внимание. Андағ тӧӧй шаблонный фразалар орыс тілінде олар кӧп, хайдағ даа тілде олар толдырылар, я. Ол алынҷа, алынҷа сӧстер, ол, мин санапчам, ол плагиат нимес, ол хынчазың, хынминчазың, кӧп кізілер андағ фразаларнаң тузаланчалар, писательлер тузаланчалар, я. Че ол сӧстернің піди прай пӱкӱле алза, ӧӧн стилін алза, мындағ тексттер, пу хайди тіҷең ол нейронка сағынған текст. Я, ол иділген, ол аны кӧні хубырбаан, я, а хайди-да ит ол, ниме, пір сӧснең чоохтаза, стильді хайди-да ӱгрет полғаннар мыны пӱдірерге чізе, пос оңдайынҷа. Рони наклонился, увидел старую книгу. Я. Рони опустил голову, и ему взору представились старые фолианты. Иди пазарға чарир, я, паза хайди-да, ну. Мына піс ам кӧрчебіс, я, кӧріңер. Кинде уникальность стопроцентная. Кӧрчезер, я. Прай сӧстер, символлар 1862 символ, я. Сӧстер 285. Уникальность, 100% уникальность. Пу пілдістіг, кинде, мыны ам кинде, пірее кізі кинде чіли ағылза, я, мының проблема чох полар пу текстің. Аннаңар чарир тигі. Пу киндені кем амды пасхан? Ам пу сурығны чоохтас кӧрелер. Кем мыны пасхан, я, пу киндені? Пілдістіг, мыны текстін, я, прай чолап салған нейронка. Я, че хайда мында кізі араласча, кізінің араласчатханы автор теені, я, авторская позиция, я. Мына кӧріңер, пастағызы. Кізі талапча, мин палаларға кинде пазим, алай улуғ кізілерге. Чох, палаларға. Пу иң пастағызы. Я, ну, нейронка позы пас полбас, ол палаларға, улуғларға, ол же аның же сағынҷаң нимезі чоғыл. Ағаа кізі чахы килірче. Че палаларға, ам алдыбыс, я, палаларға. Кемнеңер, ну, еноттаңар, я. Че ам ол еноттаңар, мында аңнар пасха поларчых, я, енот, хозан, аба, полған аңның позының мындағ хайдағ-да кӱстіг символлары, кӱстіг символлары тіпче, я. Че мыны кізі талапча, енотты кізі талапча, я, анаң пала пасчаң кізі талапча, хайдағ персонажтар полҷаң кізі талапча. Ну, мында персонажтар полҷаң, кӧріңер, мында мин талабаам. Я, еноттаңар пас пир, я. Ол алған, анаң мына пис нимеге итпіскен, анаң андар кізі хайда. Кізі ол пирче 10 идея, я. 10 вариант, пис идея пирче, кӧріңер, пис сағыс пирче. И ол пис сағыс хоостыра кізі талапча пазох сағысты. Вот, олаң даа чуртаста кізі идӧк итче, хай, мин пас кӧрем дее, я, хайди мин аны пазам, адын аның адапча, аха. И кізіге пу нейронка полысчаза, я, кізі, пу нимелерді кізі прай идӧк санча, хайди адап салҷаң. Піди сағынча. Ну, хайди-да пу оңдайҷа сағынча, я. Тайна часового механизма. Мында, ау, и мин чарас салғам. Мына тайна часового механизма. Пасха кізі пасха нимені чаразачых. Енот, который остановил время, кӧзідімге алза, я. Алай волшебная книга времени кем-де талы. А минің тайна часового механизма кӧңніме кірген, я. Мин аны ал полғам. Пу авторская позиция, орыстап чоохтаза. Пу образ, я, пу хоос омаа алған, кізі таластырча аны. Нейронка позы таластырбинча. Анаң андар напиши сценарий, сюжет для этой книги. Мин позым сынап чоохтаза, піди сағын полбасчыхсым. Вот мин тіпчем, я, мин талантливый писательзім, чох. Че кӧбізі, мин тіпчем пазох, кӧбізі кізілер піди сағын полбастар. Пу синінҷе сағын полбастар, ит полбастар, я, сюжетін сағын поларға кирек, хайди идерге парарға, я, умны прай тимнеп салған, чоохтап пирген, хайди, я, ӱс алтам хоостыра мында, ӱс алтам теені мында сюжет хоостыра кӧбізі нымахтарда ол пар, я, ӱс алтам не иділгені прай мында пурунғы арығ, я, аның хайдағ-да арығ пазох пурунғызы, я, то есть ирткен пурунғызы, алны пурунғызы, я, аның пӱӱнгі тус, я. Анаң финал, анаң ӱн сағызы, идеязы. Персонажтар кемнер мында парча, чарас кізі. Пу персонажтарды алыстырарға иткен кізі мында алыстырыбызарға чарир, но мин мында пірдеен алыстырбаам, ноға прай иптіг, мин мында, кӧріңер, алыстырбаам, кізі аттарын даа алыстырбаам, алыстырып аларға чарир полған, ну, пу персонажтар аттарын че. Матырлар аттарын даа алыстырбаам. Алыстырыбызарға чарир полған че, пірдеен алыстырбаам, ноға читкіҷе килістіре, мин санапчам, и пала синіне андағ 5, 6, 7 частығ пала синіне пу кинделер мындағ Чарых оңдайынҷа, мин санапчам, читкіҷелер. Я. И мыны прай тимнеп салған нейронка, кізі мыны чарасча, кӧріңер, ӱні кізі чарасча пу текстнең. Чараспин чыххан кізі тис, мыны алчых, ал тастабызачых, я. Пу кізінің пазох оңдайы, кізі таластырча мыны. Нейронка таластырбинча, кізі пу текстнең чарасча. Я, мин чарасчам мындағ текстнең, я. Анаң, ну, пілдістіг, пасхан холдаң тіпче, кізі алча, чаҷынча, холнаң пасча, я, а мында идӧк компьютер же пасхан, нейронка тіпче, я. Мына пу мындағ оңдайнаң мин ам чоохтапчам, хайди чарир кинделерні пазарға. Мин пірдее ӱгретпинчем, сынап чоохтаза, пу нейронканың тузаланҷаң чарлап кізее чоох теен. Ноға ӱгретпинчем, а мин пілчем, кізі хаҷан даа пӧкче ӱнін, кізі чоохтапча, мин палаларға кинде пазарым, мин мындағ хайдағ-да тархыннаңар кинде пазарым, я, кізі аны пілче, чоохтапча темазын прай, хайди стильнең, стильні чоохтапча. Мында стильлерді аймастырарға чарир, я, аймах оңдайнаң, мин санапчам, хайдағ-да стиль посха пас поларға чарир пір-ікі абзац, я, кӧріңер, мында ол же кӧзідімбірче, мына, мындағ оңдайнаң пас пирем тіпчезі, мына, кӧзідім, мына, пример, я. Пу пример отрывка, мындағ кӧзідім пасса, кізі, чайаачы кізі, аларчых, кӧзідім пас пирчік, я, ана тиҷік, пу стиль хоостыра мыннаң андар пазарға кирек. Ну, сын писатель алар и стилін кӧзіт пирер, пу стиль чіли пазарға кирек. И нейронка ол стильнең тузаланар. Тузаланар ол стильнең, хайди писатель ағаа пас пирген. Ол аны кӱстенер андағ хайраллирға, я. Мына мындағ оңдайнаң мин санапчам, пӱӱнгі туста пу хынығ піди кирек, я, хаҷан чайаачылар, писательлер постарының кинделерін піди пасчалар, пу наа технологиялар, мыны сизінек, пу наа эстетика, орыстап чоохтаза, я, хынчазар, хынминчазар, пу че, пу чарлығ, пу кізінің оңдайы, пу чайаачы кізінің оңдайы. И кізі мында кізі чіли хаҷан даа халча. Халча, хайзыларынаң кізі таластырча, кізі пӧкче, хайзын чонға чарлап сығарарға чарир, а хайзы, я, ну, тастабызарға иди тіпче. Мин мыны сағынчам, артыс саларға пу киректі, я. Чарлапчаза, я, Сибдей Том хакастарның аразында, иди теерге чарир, пастағы нейрописатель, орыстап чоохтаза, я, первый нейрописатель из хакасов. Орыстаза, че мин мының сағынчам позымның чооғымны тоозарға, уят паңар, кем пазарға сағынча, кем писатель поларға сағынған, че позының, хайди тіҷең, чолахтарын азарға тідінмеен, мин санапчам, тузаланарға кирек нейронканаң, кізі хаҷан даа хала парча, кізі стиль таластырып, аны пӧк чонға сығарчатханы ол кізінің оңдайы. Мында кізі хаҷан даа кізі синінде халар. Че сірернең хада полған Сибдей Том.